E te iwi e mea ana a Hēkia Parata ki te kōkiri tonu i ngā rautaki mātauranga a te kāwanatanga o Nāhinara i roto i tana tū hei Minita i ngā take mātauranga. Ko ia tētahi o ngā Māori tokotoru o te kāhui Minita o te kāwanatanga, ā, katoa katoa o rātou kua whakawhiwhia ki ētahi kōpaki Minita tino whai mana. Anei rā tā tātou teoteo tōrangapū, a Irena Smith. Hīkoi i te hīkoi, mahia ngā mahi. Kāre he taumaha ki a au, nō te mea ka kite ahau te hua o ngā mahi mō ngā tamariki. Ka kite tātou, nē, i roto i ngā tatauranga mō ngā tamariki Māori, ka eke ngā tamariki katoa i ēnei tau kua pahure ake nei, ko tāku kei mua i ahau, ā, ka eke anō. Hei tā Hekia Parata, kei te pai ki a ia te haere o ngā kura hourua, ka aronui tonu te kāwanatanga ki te whakamāmā i ngā taumahatanga kei runga i ngā tamariki kia eke panuku ai rātou. Ko tērā taiapa me kī, i waenganui i te kōhanga me te kura tuatahi, i waenganui i te kura tuatahi me te kura tuarua, he wāhi uaua tērā mō ngā tamariki. Nā reira, ko te IES tērā kaupapa nō tō tātou kāwanatanga, he, he mea mō te whakamāmā tērā. Kahore anō ngā take mō ngā whakahaere i te kōhanga reo kia tau. Kei te tatari tonu mātou mō te whakaoti o ngā kōrero e pā ana ki te whaka, te mana whakahaere o, o te kōhanga reo. Engari ia marama ka whakahoki mai ngā kaute e pā ana ki te pūtea o te kāwanatanga kua tono atu ki a rātou, nō te, nā reira, he pai tērā āhua. Kei te turanga tuarima a Paula Bennett ko Tainui te iwi, kei te ruku hohonu ia ki tōna mahi hei minita i ngā take whare pāpori. He raru nui i tēnei wā tonu. We're going to have to build supply, do that through a range of community organisations, iwi. We're going to have to look at how we invest and incentivise people to move on when actually they shouldn't be in social housing anymore, they can sustain private rentals. I werohia te Minita mō ngā Take Pūngao i te whakawetonga hiko ki Tāmaki Makaurau. He uri a Simon Bridges nō Ngāti Maniapoto kei te tūranga tuaiwa. It does look like they've acted appropriately in the, in the uh, immediate response to this, but as I say, I think that's something an inquiry will need to look at. Hei āpōpō ki te whare a te Kāwana Tianara ka whakamanahia te kāwanatanga hou. Irena Smith, Te Karere.